Uza kuthatha ixesha ukuba lifikelele kweli loMzantsi Afrika ichiza elivavanywayo lokugoma intsholongwane icorona. Kanti ke imanyano yabasebenzi beMawu ithi yathemba ukuba kuza kuphinda kubekho unxibelelwano ngezicwangciso zequmrhu losasazo loluntu SABC zokudilizwa kwabasebenzi abangaphaya kwama600. Kanti ikomishoni yamalungelo oluntu yakhalimela ungquzulwano lwehle ngaphandle kwesikolo samabanga aphakamileyo eKapa izolo. Masibafumane phelele kwiindaba zentsimbi yethoba. Sakhola ke bafana kuba ke belungisela ke phofu umdlalo abazathi beqhubisana ke kumidlalo emibini bilenze bebini apho neqala ke iSão Tomé lapho sazinto kwana sihlanu sonke ke sabadlali kukholela ke into ukuba bafunyaniswe kanye bafumane benentsholongwane ye-COVID-19 into nokwenza ke kubekho utshintsho phana pha kwiqala ke lika Molefi Ntseki nokumqeqeshi webafana kanti isithilo sathi banyana iphumelele yona ke ngamanqaku asixhenxe ukuzibetla ke iComo's Island kumdlalo ke Gqibela ke kwi-group stages into ethetha ukubana ngoku bafikelela ke kuwandula amagqibela kankqoyi sele kuzawuba kufutshane ke ekubeni bakube kanti kuyagqitywa iCOSAFA because uMzantsi Afrika iphumelele izihlandlo ezithathu leqa ke phofu isihlandlo sesine. eGauteng kanti ke kumdlalo ontsukune siCobras uqhubisene khona neLions. Lions ke ziyokulala izolo zine-143 kwe-uthindi abathathu. Lusuku lwesibini ke namhlanje uDom Hendricks uphawu na-54 wahamba ke noThemba Bavuma ono-19 kanti ke baye bayiqenqa yonke ke iCobras nge-115 115 all out. Ingupiran Hendricks uthathe uthindi abasixhenxe ukuncedisa ke iqela lakhe le-Lions ekubeni balube kanti lenza eso skoro ke iqela leCobras. Warriors kulapha bye baqhuba kakuhle kwangoku nangona ke baphazanyiswa imvula ekuqaleni kwayo kuba bane-137 kuye uthinta abane uJean Gluting nguye ke sephayiza kuhamba ke ngalenza sanamhlanje phofu noSinethemba Qeshile ono-20 ukuzama ke ukubheka phambili kwakhona apha ekhumula ke Warriors sizozithe zaphumelela idosi zakhetha ukuqhoqa kuqala kulo mdlalo lowo apho kanti ke nazo iKnights saqhuba kakuhle kakhulu emveni kwekhulu leka Reinhard van Tone naye ke othandede ubana bekanti uthathisa apho ayeke khona kwiqela okanye kule midlalo insukune kuba kuqhubeka kahle kakhulu kwisizini edlulileyo unekhulu le-19 ngokuxoyiphini lakho kuhamba noMiguel Pretorius beza kuvuka ngalenza sanamhlanje nabo uqhubeke kukongeza ke iskoro apho nalapho ke Knights kwakhona eBloemfontein baye bakhetha ukuqhoqa kuqala kwiwicket ekubonakala into yokuba iyancedisa ke amadoda aqhoqayo sibe naso imidlalo kwakhona phaa ngentsimbi yesixhenxe siza noYaris.